Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Khotang hoihlouh dan kuapeuhmah in i thei chiat a. Hiai khotang hoihlouhna tuamtuam i gente, i muhte, huaite apan in, tuni'n houlimna saulou in nei leh i chi a. Khotang hoihlouhna i chih chiangin, thil tuamtuam a om ding a, himahleh tuni a i gen ut ahihleh khamtheih toh kisai ahi a. Khamtheih i chih chiangin i khotang ah naktakin kuapeuhmah in i deihlouh ahi a. Huan i dodal leng ahi a, huai kawmkawm in a hihtu tamtak Lamka khopi a kibehlap zel ahi chihte i theih ziakin poi sa a, tuni'n khamtheih ana hih khasa khenkhatte'n bangchibang a suahtakna hon nei thei ding, khamtheih zongsatna apan bangchi suahtak theih ding hiam chih toh kisai in hiai i heutupa Nachis Tonsing houlimpihna i nei ding a, amah ahihleh Chinzo Tonsing leng ahi a, aman ana experience sa hinkhua a hun sawttak khamtheih apan a ana suahtak dante theih uthuai leh mite adia phatuam ding chih lametna toh tuni'n houlimna i nei di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin na tungah kipahthu kon gen a. Kei leng kipak ing e. Ken na min leh khenkhat introduction ka hon bawl banah nang entute theih din a chiang siam in a self introduction non nei diam? Kei ka min ahihleh dena hon gen khin a, huai ka hon sem ding a. Tulel in ahihleh New Lamka, Vengnuam, Zuihnuam road a ka om lel a. Ka nu ka pa'n hon dampih lai a, huan zi ka nei a, ta thum. Numei nih leh pasal khat maw. Nei lel ka hi. Kipahhuai e. I topic ah lut suk pah mai leh. Khamtheih zongsatna i chih kha, tuni'n i houlimna dia i telkhiak ahih mah bangin hiai khamtheih zongsatna pen kha, bang ziak a hong piangkhia, bang a hong kipankhia hi dia leh? A ziak a factor kha tampi om dia. Himahleh, ina i houlimna dan in, chi ni. Kei na experience khak maw. Kei na tuah khak, kei na mai tuah khak, kei na suk khak dan in ka hon gen dia maw, huchi lampang. A ziak kei leh factor tampi om din chin, mi a kibang kim khollou maithei. Kei muhdan ahihleh khamtheih toh kisai hichia va kikhoih khak, va kihih khakna ziak ahihleh, a khatna pen a kha i gen nuam chiahlou lah ahi pen ana hi kha lawm polh ziak maw. Friend circle i lawm ziak ahi a, huai kha kuapeuhmah in kha lawmte kingoh nuam lou ei chu. Hilele ahi tak a chu lawm tungtawn a kipan a kihih ngen maw. Kua lawm pen in a pan a chih chu va thei tuan khang, va sui leh va sui tuan khang himahleh maw, i lawm i circle dungzui a kha hong pawt ahi peuhmah, huan a nihna curiosity i chih kha, theih utna maw. Khamtheih zu khong min dawn un chin, a dawnte khong lam un chin, nuamsa ka sa uh maw. Chi khong a mu, chi khong a chiak ziahziah, pau ziahziah, nop chi kisa lou kha, bangchi dan a dua kham pen kha chih va theih nopna maw. Huchibang dan deuh kha khamtheih a damdawi tang hita hen aw, number 4 hita leh maw. Huaite bangchibang nuam di, zute, zu i chia nuam in chin. Hilele gim om in chin. Number 4 khong damdawi tang khong hileh gim lam lou chia. Kul a kul, kikik diaudiau kuamah lan theilou chih khong kha kiza tangpi chu nidang i sawk khang mah maw. Huai khong kha va theih nopna, curiosity maw. Huai dia, huai chia a thumna, lawmte'n hih un chin, hileh en hilou, hileh lawmte hih ziak chih direct tak hi kei leh lawmte toh kifit in chi dia, lawmte toh kha kibang taka om theihna, om utna ziak maw. Huai ziak khong. Hiai teng thum kha a main hi'n ka thei. Huchilou a khat behlap leng i broken family, ahihkeileh mahni a heartbroken i chi zen diam, ahihkeileh kingaisia. Huchi dan deuh khong leh chu om tham di maw. Hileh huai sa toh teng thum, curiosity, peer pressure toh i lawmte laka amau toh kibang dia kha va fit in utna. Huai teng thum chu a drive chi ni, a factor lian mahmah ve. Ahihleh hiai tua na gen lawm ta, kithuahna bang a hong piangkhia thei ahihmanin maw. Hiai kha nang experience dan in, nang muhna dan leh nang na na hih khak dan, bangchibang a leh ka chih bel lawmte'n bangtan a huai a nang hoihlouhna ding a panmun nei thei ua tua na gen banah maw, nang experience tungtawn in non gen lai diam? Lawmta kha i chia kithuah i chiang a, kithuah in, a sia pha kizui maw. Chini chia ki om in huchi lak a kha lawm i circle a kha khamtheih bang hong lut kha ta chi ni. Hong lut khak tak chiang kha, huai kha i lawm ta, i lawm kikal a kha ki-im kuamah ki om lou chu. Aman hi, aman hi, huan hi kichi hi mai maw. Ahihlou tiang kha hilou hi mai. Hilele, hichiang kipolh polh tou chiang kha, a tawp kha, nang leh hih sam ve, nang leh hih ve maw. Ahihkeileh, ei bang in leh, lawmte leh hi khatvei mawngmawng, theih uthuai, test uthuai, dena ka gen curiosity maw. Huai tong kithuah pah maw. Huchiin huai, va kitest nuam in, va kihih kha maw. Amau tuh hiai hi aw chia hong thawn piak chu, tha lou hi chu. Hilele, en leh kihih nuam in, huai lai khong nidang a, chi leng, kei tuah khak dan in, gen leng, huai lai khong kha RP ana kihih masa in chin. Damdawi tang kha, cheng 5 man in chin. Cheng 20 leh kha tang 2 man mai maw. A lawmte kha cheng 10 i piak leh amau kha a hihsa ten chi dia, ana masa zaw ten kha hon ngaihtuah un chin. Huai kha hong tung lili mai maw, huai kha nek hi mai. In chin cha kha. Huchia khatvei i hon hih khak leh kha, a kick kha hong nuam lou mah ngei in chin. Hong kibang lou in. Huai kha, i utna hong om gige maw. Chang ki om leh nuam la tel huai chu. Nang na pe la. Inn i pai chu kuamah leng thei tuan lou mah, ei leng a guk tak a nuam kikisa maw. Ki om hauhau. Fel bang kifel zen chu. Siang bang kisiangthou zen a bul tung khong kha. Zan hong pai kha huchia. Huchia dan a kha. I hon hih khak chiang kha. Maban chu. Khatvei i chihna in kha. A tawp tan hon tun maw. Ahihleh khamtheih i kum bangzah bang na na hih kha dia huai chiang a. Ei khamtheih na na hih na hinkhua i chi hiam maw. Bangchibang a ana zang na hia leh khamtheih na hih hun sung in a. Khamtheih kha i 2000 kum hin hi din ka gingta. Christmas lai maw. Christmas toh New Year kikal huai lak. Ka na chep kha ka hi a. 2000 a kipan a, hi in huai kipan a chu addict pah. Niteng a buaipih a hi a va ki om pah lou maw, hileh huai pen kha. A chi tuhna hong hi pah maw. Awl awl lai cha awl awl kal tou in. I 2000 ka hih kha, i 2009 a kha a ngawl de pan lai in 2009 a kipan a chan ngawl kha tou maw. Chi chu kum 9 bang hoihtak, kum 10 kha dek, kum 9 hoihtak bang chu na kihih man. Chi di hi. Ei ve tua ngawl na dia pan ana la na chia maw. Ei na hih hun sung in a, ei bangzah vei bang pan na na la kha dia de. Ngawl sawm in a maw. Ngawl sawm. Siangsiang gen leng khamtheih chu ngawl ka ngawl di chia. I khatvei chet ana la kha ing a. Huai ka lak pen kha ka hoihpih leh hi, ka damkhiakpih leh, tutan ka hoihpih leh hi, huai chiang a. Maban a leng Pathian hanna toh kha hoih gige dia kimuang ngam a pan la ka hi a. Khatvei chauh ana tum kei chu. Oh, first Huai ka gen nopna ahi leh, first attempt chi ni. Ka gen nopna ahi leh, a dang a chu, i rep khong va ki om chin, nu leh pate hon muang nawnlou chan muang di khong kideih chu. Va ki recharge chi dia ma, mahni taksa hat hat nawnlou kha, gong gong lai kha, rep khong a khat kha ni va om in cha kha, hong thau nawn hoih nawn cha kha, pan thak zel cha kha. I taksa hoih lai tak a hi leh kha, kik leh nuam hi, chi khong kigen ahi chiang kha, huai khong kitest nuam maw, huai maban a. Ta chu kichau lou ta kichi nu cha. Kipai tou. Khatvei ka try na, ka chi kha, huai ka gen nopna tak chet, ka point tak chet leh. Ka lungsim taktak toh tawp dik, hiai chu ka hih nawn kei di, ka ngawl di chih, lungsim, decision hoihtak kiptak ka lak a, ka try chet a ka ngawl ngal ka hi. Hiai ka gen nopna ahi leh. I tup taktak leh tuh khamtheih ngawl zoh huai kei, ngawl zoh huai lou. Kuamah damsuah zou lou chih khong chu bangmah lou ahi. I tup taktak leh zoh lou om lou ahi chih kha. Zoh teitei hi chih kha. Hangsan tak a gen ngam ka hi. A ziak ahi leh ken huai dan chet a ka na pal ziak in maw. Ahihleh mi tamtak in a, tua na gen bang a ngolh ut maw. Huai hi nau hiai i ngawl zou lou a chi sek ua. Hiai kha bang a haksa lua diam leh. Haksa chi ni. Haksa i chi a mai kei leh i bang a gentheih huai. I taksa leng soisa mai che maw. Huai dan lampang kha kibuksak den leng chu, hon buksak kei leng leh kha, huai hon buk ahi a. Kisuffer ahi chiang a kha. Huai dan lampang kibuksak zou gige leng chu kingawl zou ngeilou di ve. Huai kha, huai mun tak chet a kha, ngawl di ka hi chih lungsim sat tak, hoihtak a, bang a, i la maw, pan hoihtak a i lak nak leh chu. I khamtheih i ngawlna toh kisai na hon gen lailai na. mi tamtak in a kham theih ngawl ut mahleh uh, taksa gim chih bang maw, ahihkeileh bangbang hiam a gen sek ua haksatna tuamtuam. Huaite ziak in a, ngawl zou lou in a, a tamzaw om mai ua maw. Kham theih hih leh uh leh ning mahmah kichi leh uh leh huai taksa gim pen a puak lah ziak ua khawl uh, huai kha bangchi tuk a nang experience tungtawn in a maw. Huai pen kha bangchi tuk a haksa hia leh. A haksat dan toh kisai maw. Kham theih kha a kum a kum ana kihi in, huai kha niteng a i nasep, i nek zonna pen chi zen ni. I hinna pen dan a kizang i cha, kikhem a i chiang kha. Huai kha i taksa in zou lou mahmah maw. Taksa in zou lou, i sung i lai teng, i guh teng, i taksa teng kha hon zir suak a i chiang kha. Huai hih nawnlou di, huai i sunga i hon thun nawnlou, i hon nek lut nawnlou chiang kha, huaite'n kha, huai i hihsate'n kha na hon sem mah un chin. Haksa mah hi. I guh bang zau, i joints te maw. Huai kal bang na nuam se maw. Huan a i sung i lai lah kilok mai maw. A gen sek ua, a vang a pawt thei teng pawt mai chi dan te kha. Huai dan a haksa mahmah mai a. Thakhat khat kha vot sa, vot sa sa chin, puan sil leng la lum zel, la khe leng i kho ul nel khon buak ek zel maw. I nak bang sa he hu maw. Huai lai tak a chu ngaihtuahna kha va hih thak mai di vo. Hih leng hiai tengteng dam di maw ka i chiang, neuchik va hih leng kha hong dam chi kha lungsim kha leh talian ahi. Himahleh, tua dan de, tua dan huai a, huai lai tak a va hih mai leng dam di nga chih ngaihdan pen in hon buk lua chin kal i va suan khiak chiang kha kingawl zou lou na hi maw. En leh ana kitum chin huai dan a. Inn khong leh ana kitum, huchilou, rep khong leh ana kilut in chin, ana kiom chin leh i bang khat lou chiang kitai pon mai mah maw. Huai chin chin, inn khong a leh kiom, innkuante'n leh detox kon pia uleh leh. Detox chih kha a dan om di chih thu in chin, a thuak pen kha neuchik in chin leh, hon effect taktak lou ziakin kha. Huai teng mah toh kitai pon hon va kihih zel in va kipuk zel maw. Kei na muhdan chu i ngawl zou lou ziak kha, huai a suffer pen kha ngawl zou lou, dou zou lou, kitangpi in ka thei a. Pasal khat i kichi leh chu khamtheih, i hoih, i siatna di bawn a i chi tuk a, i hah pan leh chu. I hoihna di leh, nasa tak a, i siatna di i pan tuk a, i hoihna din pang leng. Kingawl lah din ka gingta het kei hi chu. Ve maw, hi dik mahmah e. Huai kawmkawm in a, hi bang a khamtheih ngawl khenkhat, i ngawl sawm in hi leh leh, detox omlou chih bang maw khenkhat in a, bang hiam, amau taksa gim pen thuak nopna dia kha, bang hiam damdawi omlou a ngawl haksa sa bang ahihkeileh, gum thuak a ngawl chih bang maw. Huai kawmkawm a, hiaite kha nu leh pa hiam, sungkuante hiam, lawm leh bual in support chih dia hichia nungthuap a ngawlsak zoh chih a om thei diam ahihkeileh mimal in a i tupna pen paipih a hoih zaw diam? Khamtheih a sal a tang a hong, sal tangna akipan suahtak khiak nawn di kha, za a 90 khong kha a mimal a kinga hi'n ka koih a. Himahleh a dang percent 10 te kha, innkuante, i lawm i vualte, ahihkeileh i kim i surrounding environment, environment maw. Huai leh kha thu pha mahmah hi. Huaiziak a kha, mahni mimal chu a lian penpen a, ngawl zohna din, tupna maw. I tupna in a lian penpen a, himahleh huai kawmkal a kha, ei hon panpih di, hon backup tu di chu poimoh hi. Tekhenna in i khamtheih bang tulai a hih he un chin, rehab lut zou khol lou maw. Ahihkeileh ei za kholai om mai. Huaite a di bang chu tulai a kha scheme hoih taktak om ta hi a maw. Damdawi in a leh OST om a maw. OST om in chin huai kha, khamtheih te'n kha va ne leh uh, huai akipan a, huai a, ana vulvul teng bel awl awl a. Niteng a nek dia va et lou a, detox dan a, ni khat a, tuni a tang thum ne leh zing, a kal nawn a tang nih chak awl a khe hiai hiai chin leh chu ngawl zou di hi. Tup, amau a tupna toh, maw. Huai a 10% pen kha OST hong hi pah mai chu. Maw leh, huai dan pah mai in chin. Huai chia ngawlna di chu family leh poimoh hi. Family leh support poimoh maw. Thumna poimoh maw. Huan a amaute dohzohna toh etkol. Dohzou taka etkol. Kamnem taka houpih zou gige kei leng leh, i hih theih tawp a kha, nem taka etkol kha poimoh ka sa, hih ve vu, hih he hu maw kha, Hoih di leh, kuaman kham thei kilou di, kuaman laizial leh khaini leh hilou di. Hi he hu maw kha chu ka na lou di maw. Himahleh kikep dan om ahi a. Nem tak leh khauh tak kikol dan om ve leh. Huai dan kha, ama tup ban ah eiten leh a kim a kiang a, a innkuan in kisukkhakpih naiten leh kha, role kinei la tel ahi, khamtheih ngawlna dia maw. Kha poimoh la tel. Tua khamtheih ngawlna toh kisai i gen tou lai in a, khamtheih ngawl ta maw, tehkhinna dia khamtheih ngawl in, huai pan hinkhua thak hon pan ta, huai a chapter khat thak a hong lutna hun kha huai stage bang leh poimoh mahmah in ka thei a. Tehkhinna dia, huai stage a kha mi muanlouhna maw, ahihkeileh lawmte muanlouhna hon hih thak thou di, ahihkeileh sungkuanten leh muan tak leh sa tuan lou, huai stage a dingte a di bang a maw, bang a poimoh e thei nang experience sungsawn in a, nang na ngolh tung khawng a, huai dan khawng a om kha hia, muanlahna bangtan kum bangzah khawng na na tuak tou a leh. Oh. Hiai toh kisai chu, saupi leh gen theih dia, tomchik leh kidong let theih dia. Ka suahtak khiakna kha rehab center ahi a maw. Rehab center ahi a, 2009 in rehab ka lut a, 10, 11 kum tawp a hong pawt maw. Kum 3 phalou deuh om kei chu. Kum 3 phakna di, kha 3 hiam in sam maw. Huchiang mun hong pawt. Huai rehab sunga kha va piangthak maw. Pianthakna leh va tang. Huan a, ken leh huai akipan a kha decision hoihtak la maw. In hong pawt khia. Huai a, ka decision lak chi ni, ka pianthak a, pianthakna kha ka hon nei a, Pathian kiang a kong kilak khiak a kha, ka commitment khat om ei chu. Huai kha commitment kha thu thupi hiam bang hiam a dan hilou maw. Commitment hou chik ahi. Himahleh tutan ka hinkhua huai non pi maw. Pathian kiang a ka commitment bang hiam huai chih leh kha, Pathian Toupa kha lal leh hondampa ka sang kipan a, ka sang ni a kha, Pathian ka commitment ka kipiak khiakna kha, Toupa ka hat lai maw, ka dam sung, tha hat a nang a dingin, ka tuailai kha laite, ka zang vek ding chih kha. Huai tan chiam kei chu. A dang leh va gen tuan lou. A khalam a hat leh kilou, a khalam a sang lou, ki leh ki nai lou, i chiang kha, tun leh sang lou, i tuan kei leh leh maw. Chia huai, mawl tak a huai ka chih pen kha, kei hon influence in chin, hon zou in chin. Huai pen kha Pathian leng zatsak ahi ngei ding a. Huchiin rehab a kong pawt khia. Kong pawt khiak in kha, hiai mun a, tuni a lawm leh vual khamtheih ana saltang, ana hoih ta in haksa sa mahmah, bangchibang kalsuan di chih kha haksa sa ten kha, hiai bang leh i chin theih leh hoih mahmah di. Ken kha ka pawt a kha, rehab a ka pawt a kha, nitaklam a pawt ing a, huai kha, inn a kha, ka nu, ka pa om, huan a, ka sanggamte om, huan a, ka pi ka pu leh om maw. Huaite kiang a kha, a vek a khat khat kha ngaihdam ngen kei chu. Ka pa maw. Sungkuan mite kiang maw. Sungkuan mite kiang. Hichidok a haksa kon omsak kha. Hichibang kon gentheisak bang khat sak si. Ka nu ka pa leh ka sanggamte kiang a om teng la ngaihdam ngen vek kei chu ka pite na omte kiang a leh maw. Ngaihdam ngen vek. Huai in kha, huai a ka commitment pen kha hon sudet ngal ei chu. Koi hiam khat a va khial di, chance bang fufu om in lan, vei non chance om leh huai pen gen khe ta ka i chang, thil himhim kha i gen khia leh kha, hong ging zel ei chu. Maw. Huai in kha hon man ta. Hon in chin, huai kha, huai zoh kha, ka commitment dungzui a kha, nang a din, Pathian kiang kha, nang a din ka kizang di chi kei chu. Huai kha, Pathian thu, Laisiangthou va zil a, Pathian thu va gen a, pastor khong va hih chihte kha, kei ka lungsim a om thah lou maw. Hih theih bangbang Pathian a di kizang di chi in chin huai kha. Hong pawt khia in huchia kha, biakin lam a, la pawl a hong kihel tou maw. La pawl a hong kihel tou ing a, la pawl a hong kihel tou active tak a la pawl a hong tel. Huchia, la pawl a hong tel in, i chiang kha, bang a, lawm leh vual thak hon kai ta maw. Huchia hong om tou in chih leh kha, siam i siam kei leh music bang na kitum thei sa mai chiang a, chiang a kha, a tuailai lak a kha, music tum a, musician zang uh maw. Chia group leader a, chia committee a, chia ki om tou tou maw, chia pai tou chin. Huai a commitment pen kha Pathian in a zatsak in chin, nang a ding ka kizang di chi, ka va kizatna di lampi hon sialsak in chin, hon kizangsak in chin, ka zat kawmkawm a leng pi tou tou maw. Hinkhua tutan hoihtak hon pi tou. In chin, huai chiang kizat tou chia om tou chia, min kha ka pawt tuang kha hon muang pah thah lou di chi. Hiai pa bangchik chiang puk dou chih khong hi del tel di. Himahleh, huchiang kizat toutou di. Tu chiang chiang chu gen leh ngai lou a, i kizatna, i lunglutna, i kiveina leh, ei a maimai hon di toh leh kha, i thei mai ta di maw, gen leh gen ngai lou. Huai pen kha, ken leh ka na tup mah leh hi a maw. Huai dan nia, huchi dan hi om toutou in kizat tou chia, hong pai toutou leh kha. Mi huai hon muang lou mahmah i chih, innkuante bang, chini photin. Huaite bang leh, tu chiang chiang bang chu hon muang lou mahmah tai chu. Chini, bang a, va kiphat lou lam dan hilou in maw. Hon muang lou mahmah, innsung bang leh, toh, upa pen ki hin chin, innsung bang leh, u dandan vai ni, chi leng leh vai theih leh kilawm. Chi dan a vian maw. Huchi dan deuh a kha. Hichi tuk a hon muang ta uhi. Huai muan kha, muanna pen kha, i loh khiak ngai hi. Price piak ngai maw. Huai a mi muang lou na kom bit chi zah ta kisubuai chin. Huai a, rehab a hong hoih, hong pawt khia, thau deuh hong pawt khia chia kha. Hon muang e, boi hon chi pah dan e koih mawk leh chu. No. Hi theilou. Hi theilou mi. Huai pen, a muan di kha en i loh khiak ngai. I hinkhua maw. I gamtat a, i ut dan, i kiveina. Chihte kha loh khiak vek ngai, in ka thei. Tua rehab center pan nong pawt nung in a maw. I tua na gente sungkuante kiang khong ngaihdam ngen chihte a thupi mahmah, hoih mahmah, zuih chiat dia hoih. Huai kawmkawm a nang hinkhua i non zang ta, khotang a, a kikhek bangmah ana om tuan lou di maw. I sungkuante hi na lawm leh vual veng sung a, chia kikhek om lou di hi na, huai a chance khenkhat khong na na muhna om bang om thei maw. Huai kawmkawm a, i huaite apan a bangchi bang a kikem bit, i huai chiang a, hiai sungkuante kia leh lou lawm thuah toh kisai bang a, i bangchi bang a, i kiveng bit a, na duhna om guigui lai, hiai huai hun khong in a chihte bang maw, thei uthuai lai hi man in a huai tin ngen diam. Rehab a pawt khia maw. Pawt khia in chia hinkhua i hon zat tou chia kha, bangmah na kheng lou mah hi. Mi a buai ngeingei a buai uh, a hihten ana hih thou, a dawnten dawn thou, kapten kap thou, mi a buai buai na buai thou, ei huchi lak a kipawt khe nawn chin, i khovel a ngei mah toh na om lai maw. In chin, huai a kha, den a ka gen, khamtheih ka ngawl di i chih leh chu, ei a thupukna kichian tak zui ngeingei di bang chu haksa leh chih pen kha om ngai masa. 99 khong, 90 khong kha ei a kingai hi ka chih den a ka gen kha. Huai pen, huai kha hiai mun chet a kha hong poimoh tai chu. Hong poimoh in chin, huan a, a poimoh nawn kha, den in ka hon hel tel kei a. Nidang a, rehab a kipan ka pawt khia ka hoih, i chia hong kisa, Pathian mai kilan khia, hinkhua thak zaw leh ka kisa kha ken kha, ka khek khat om ei chu bang a chih leh. Ka kiveina khek ing a, ka lawm leh khek ing a, ka ut dan leh khek ing a maw. Huai chiang a, thil ka deih dan leh kha, nidang dan hi nawnlou a, a tuam a khek vel, khek suak vilvel kei chu. Khak suak sa mah in leh, khek suak vilvel. Te khen a, tu khong a, kizatna, chini saptuam a ana kizang i chiang kha, saptuam a kizat, i kipawlpihte khong chu, kou unau mi nga hi ung a, kou unau neu pen, te vual khong hi chu. Hileh huai khong a naupang lou va chih di mawk lou maw. Amau na hoih un chin, amau hoih zou un chin kha. Amau luan in i va luang leh kha, amau luan a i va luan leh kha, i a dan hoih zaw chu. Kei upa pen hi nge, kei chin a zui chih mawk theilou maw. Ka lawm leng kheng, ka lunglutna leng kheng, nidang a, ni bazar a va lut gige pa kha, ni bazar va pai nawnlou kei chu. Va hoh nawnlou mim, hoh de leh koih nawnlou mim maw. Huai chia den a non gen, khamtheih, bang a duhna bei tuanlou maw. Ahihkeileh hiai khamtheih, i chih bang a, kholai na om thou chi kha thou, huchi lak a kha bangchi bang kikem na hia, chia maw. Va kikem chia, hichi bang ka kikem chih chu, a point a gen di dan om tuan kei a. Himahleh den a ka gen mah, commitment te mah kha, huaite mah leh tang tinten huai pen in kha i hinkhua i ki drive sak kha a poimoh. Huchiin a khemna bang chu khemna dan la di leng, kia di bang chu nak tam lai chu. Tu a ka sep lel kha, ka sepna lel kha, targeted intervention IDU, injecting drug user hi'n chin maw. Khamtheih hi kikapte lak a kha HIV kilohsawnna toh kisai huai kha, a prevention kha toh kisai in chin khamtheihte mah tan va kihet kha nawn kei chu. Va kisu kha nawn. In, ahihna mun mah khong va kivak, va kihou, amau khong toh va kihou lampi, i muh mahmah khong a hi uh, i muh mahmah khong nidang a i tawite, gan maw, a damdawi a van teng kha kimu vek ei chu. Kibang vek lai. Kibang vek lai ei chu. Huaite mah na hi lai maw. Nou na hi lai lai maw, chi dan deuh maw. Om vek in chin hi lele. Huaite kha hih deuh vak in nawn lou ei chu. A ziak ahihleh, huai in i hinkhua hi chi tuk a hon su genthei a. Huai a i ngol dek lai suffer hi chu haksa kisa, kipek zen a, kikhuk zen a khi a. Huai khatvei va hin kha a tawp tan hon tung di chih lah kithei ta. Huai va hih nawn leng tung di chih kithei chiang a. Huaite kha i hon ngaihtuah chiang kha huai pen kha lunglenna leh kinei lou maw. A siangsiang a gen in ken bang chu tu tan a khamtheih duh ka neihsa teng chu hihsa dia. Ka hih nawn lou pan duh huai na ving veng e aw, khatvei a kik khong hon hih zual leh chih di leh nei nawn lou kei chu. A ziak ahihleh dena ka gen bang a kha, lawm leh vual kheng, kihei, kiveina kheng, kizatna kheng, thil tengteng kon kheng chiang kha, huai ka kikhengna pen kei hon zou zaw ta in chin. Ka hi, ka sisan a leh belh zawk ta in chin, huai pen hong belh thei nawn ta lou maw. Huai tengteng kha, tun ken ka gen phauphau nai ven, hiai tengteng bang ziak a hih zaw ka hi chih leh, kei hatna hilou in chin, Pathian a ka muanna, ama ka kingakna. Hat zoh lou pipi a maw cha. Pathian muanna, neih tintenna pen kha, huai pen kha, hon paisak sak, hon dou zou sak gige hi'n ka thei. Tua IDU, targeted intervention laka, i khamtheih kapte laka na sem na hi chih non gen a maw. Nou leh tamtak na na theih om dia, student, tulai bang naupang, student te laka nak taka uang ahi chih kha a kigen sek a. Hiai kha, a ziak a san om din a gintak huai a maw, nou muh dan in a, bang a, na gintak dan uh maw, ahihkeileh, hiai ziak ahi chih dan om hia? I semna mah in kihet khak gige om maw. Kha lui lam deuh a daw, tukum mah hi ding a. Khatvei, Lanva lei nuai lak khong va kipha mun ahi chia i semna toh kisai a kha. Va vak zel ngai, vet khiak zel ngai. Dan a, tuamtuam, sep di tuamtuam om chiang kha va kivak zel. Huai lak a leh kha, ton na gen, a student hia, student lou hia, chu ka kan chet kei lele, a kum ka kan a maw. Kum 13 chi chu. Minor mahmah maw. Kum 13 chin chin. Huai kha koi mun a om chih leh kha, Lamka khosung mah om maw. Sa. Bang ziak khamtheih khong na hih kha e, chih leh kha. Hoihtak leh gen khol lou maw, hi mulmul sim hi leh, a tangpi a chu hiai i school khong huai pen chet pen ka va sukha kha pen maw. School khong ana kai kha lou, ana kai gina kha lou nawi chiang a innkuan sung. Hi cher chur khat hi kha mai thei. Aman chu kap thoh maw? Kap thoh. Huai dan chin, huai dan om. Hiai kha, naupangte lak, student te lak a khamtheih chu tu kong ngotna. Hichi dia mah, hichi tua kiloh sawn theihna kha, dena a bul a i gen maw. Peer pressure kha. Lawmte ziak khong hi din ka gingta, huai toh theih utna maw. Theih ut nopna. Huaite kha han mahmah din ka gingta. Huai chiang kha, tulai kha, khangthakte kha, depress, anxiety, chih dan deuh te i thangsak vive maw. Ka thangsak chi mai mah ni, om taktak leh hi, i theisiam lou hang, i leh, ka gen nop dan khat om a. Ei hun lai khang a, lungkhamna chih khong, haksa chin kituak tham hi chu thou a. Lawmte bang leh phak zou lou kisa, innkuan bang leh zong lou kisa, i lawmte nek zou bang kine zou lou, nei zou bang kine zou lou, nei zou lou chih khong leh. Kingaihtuah vungvung om sam hi chu, hi leh. Depression dan chih leh, huai lai depression kithang nai lou a chih ki. Kithei kha lou maw. Depression dan leh va kikoih lou chin. Tulai kha, huchi dan deuh, naupang lang kha, a tamna de, a tam diak nai den ka gintak chu, i, the depression and anxiety chih khong maw. Va gen kai zual leng. I phone et et te khong chu. I screen et et te khong ngai a. Second nih, second thum a hong lang chin, mi khat lungkham dan om chin, thu bang kha hoih kigelh maw. Cha. Khamtheih khong, bang e khong lai zel khong te pin chia khong, chi kha nop chi lou di sa maw. Huai, i thil muhte a kipan, screen a ki, et et te a kipan khong a leh kha. Huai a kipan a kha, curiosity hong om. Theih utna, test utna hong om in, huchi dan bang leh kha, naupangte lak a om din ka gingta. Huai bang leh, factor khat lian mahmah khat hi'n ka gingta hi. Huan a dena i gen maw. Lawm. Chu hi pen pen ei ve. Circle. Hiai khotang hoihlouhna, siatna te apan a bang a i panlak di dan maw, i nang muh dan leh, i hiai bang hoih di ahi na chih omte tehkhinna di na saptuam bang ahihkeileh khotang a, i philanthropic organization i neihte hi ahihkeileh bang a huaite pangkhawm a hoih di ahihkeileh bangchibang a panlak a, Hiai i khotang siatna kha beih thei a om dia leh bangchi bang a hiai i sualna te dodal thei a om dia leh. Hiai chu gen hak mahmah maw. A ziak ahihleh saptuam hin khotang hin koi a bangteng hileh kha, huai a kipan a, a beih charchar uh hi a. Zan zek a khamtheih hong tam thak a, hong om thak a. Buaibuaipih lunglung thak kilou in chin. Huai kipan na hi ta in chin. Kha gen hak mahmah mai. Khat a suak a, himahleh i chin gen leng. Saptuam in leh role a nei a, khotang in leh role a nei a maw. Huan a family in leh role a nei a. Role nei vek. Huai chu ken chu ka gen nop pen chu. Saptuam in leh pan la kei uh, khotang leh pan la kei uh, chi lou ing a. Pan lak theih dandan pan la vek in hileh. Innkuan mahmah, family mahmah, pan leng bang a chi dia. Chi hi kei na muh dan maw. A ziak ahihleh family toh kha niting a kihet, i tong i zam leng kithei vek te kihi in chin. Innkuan khat kha, sisan khat guizom kihi in chin. Huai lak a kha, nasatakin pan la leng kha, i innkuan, i family dai hoihtakin kai zou vek leng chu. A dang bang a buaipihna di om di. Chi nuam dan ka hi. Himahleh, innkuan a huchi thei hetlou bang leh om tham di maw. Huai hun a kha, hon panpih tu di khotang a heutu leh om a, saptuam leh heutu leh om a. Huaite bang leh kha, va na in, amaute khe panpihna khong va ngen in a thu a lai ta leh, sep leh bawl lai ta leh maw. Amaute kha theisak in bang kha leng hon panpih utlou din ka gingta het kei a. Hon panpih mahmah din ka gingta. Huai chia den a tua na gen bang a, saptuam khotang leh i chan te kha bangchi a pan la di chih, non gen toh kisai a kha, pan khawm ding ahi chih kha. Kei lungsim ahi. Philanthropic work in hat tak a bei in khat te'n a dai di da. Saptuam hat tak beng khat te'n a dai di da. Khat te'n khut zep a galet. Bang suak dua mah. Chi dan a kigalet chih tem kei dan. Pang eimah angle chiat om di ven. Eimah angle chiat a kha hoihtakin pan la leng chu hiai chu. Dou zou siksek ni chu ka chi ngam kei himahleh. A phatuam di tan a. Kiam mahmah di hi. Chi kha ka gen. I houlimna nuam a tawpna pen ding in a khamtheih toh kisai in a mi khenkhat in a, a hih khate ngei mah bang in leh, a lungsim ua neih sek uh kha khamtheih khatvei hih kha ka i addict nak leh kha, i damsung addict ngawl zaw omlou ahi chih kha mah hiai mindset kha a nei a tam mahmah in ka thei a ken leh maw. Hiai kha ngawl zaw ahihdan proof na leh, Lamka bang a siang taka recover zou mi bangzah bang nang na theih om dia. Huaite tawpna din non gen diam. Khamtheih ngawl. Khatvei hih kha damsung daih chian lou te maw. Khamtheih khatvei hih khate kha a damsung daih un kuamah suakta nawnlou chih kha. Sappau in gen leng a saying kha na om mai chu. Om leh om mai chu maw. A huai lai a, ana gen khe khate'n, a bang khate'n research a bawlna huai dan a mu leh chu hi maithei. Huai dan leh om leh maithei maw. Va tal sel khang. Himahleh ken chu khamtheih hih dam, khamtheih hih khate'n, addict khate'n, a damsung a a sih tan pha un chin kuamah suakta nawnlou chih pen chu tang taka sial ngam kei ve. A ziak ahihleh ken leng na hih ing a, ana suakta ka hih chiang kha. Hiai chu diklou. Diklou maw. Diklou. Suahtak theih lou toh hi. Suahtakna lampi omlou hi. Chih kha ka gen nuam a. Huai kha, den a i gente maw. Tupna taktak ngai. Suahtakna leh chu, hon gen thak lai leng. A first penpen a Pathian ahi ding a. A nihna, Pathian hatna mawng a nang na kisakna maw. Nang na kisakna ahi ding a. Huai chiang kha, a thumna kha, na kipiakna bang ahi a. Pathian mawng a nong kisak in kha na kipiakna bang ahi a. Na kipiakna leh gen nei mahmah ding ahi. Huai teng, hoihtaka kimin taka, na lungtang za a za, na min nak leh chu, ngawl zoh louh chiam lou hi. A ziak ahihleh, khamtheih khong i va khoih lai a, i va hih lai kha, zingkal kha kithou in chin. Sek ki leh kinei lou hi chu. In chin kiduh hita. Hileleh, i lungsim za a za i hon zang chet chu, hong om mai lou maw. Khamtheih di hong om mai chu, a leina di hong pon mawk ei voi. A bang chiang nang pawt a chih leh kithei lou. Sun ni tung a kham na di kimu lai chu. Zingkal a thou a sikil neilou pan kha. Huchia hoihlou lam pang ei zat leh chi duang a manpha thei ahihleh. Khamtheih hi ka hih nawn kei dia, ka tawp vingveng ta dia, i chu haksa leh ka ngawl i chih, i lungsim a za khentatna nen, pan la leng bang dia, ngawl zou lou. Ahihleh bang dia, khamtheih den dam sunga hi, i kuamah suak ta lou bang dia, chiu hia. Maw. Chi ahi ua, chiu i hi ua. Maw. Kingawl zou ahi. Za i pan nak leh. Huai pen ei hatna leh i panna leng om dia. Huai ei sa hat zaw tham thil bangkim i thei Pathian muang kawmin. Ama hatna muang kawm, ama pina muang kawmin. A hon panpihna ding kha, zekai leh zekai maithei, na chih hun leng tung lou maithei. Maw, himahleh, na thu mahmah kei na ta leh chu hon panpih di. Huai muan ngamna, ginna kha neih ngai. Huai toh kha, ei leng za kingapna. Huai kha, khamtheih kha hon suakta sak ngeingei ding ei chi. Ei hangsan takin kei hinkhua kipan leh, ka gen ngam ahi. Hichi kei leh ei khong leh kikhin nawn ta leh kha maithei maw. Hi nawn leh mang chu, khovel leh kem nawn lou leh kha maw. Kidam nawn khol lou maithei. A ziak, tu chengcheng khamtheihte bang leh, ei hih lai hihte bang leh, mu di vang mahmah ta maw. Huai dan ahi a, tua kha naupang chikchik in hon hih tou. Huai kha poi mah, poi ken leh poi ka sa mahmah mai a, hiai toh kisai kha. Ei bang leh zi leh ta kinei, i tate maban di bang a chih kha, lungsim a kinga ging mai mah maw. Kuamah theih lou a kha, ei kha na kiga kiguk patau ahi a. Hiai khamtheih toh kisai hileh, tunin gen nop ahihleh, ngawl thei hi chih ka gen a, hangsan na ka gen nuam a huan a. Hiai khamtheih toh kisai a, a douna leh chi kei ni, a suahtakna di lampi sial a pan i lak khawm lai un maw. I lak lai un nasa takin pang ni. Direct takin a mi leh va sukkhak sawm ni. Hiai thu hoih la hoih. I gen chu gen di tham, gen tham ding ahi. I kikawkmuh di tham ahi. Kikawkmuh ding mah ahi maw, himahleh. Huai a, a liampa, a liamnu, sukkhak a ompa, sukkhak a omnu pen leh kha. En leh, va lawng kha thei leng kha. I dam di oi gam kha. Neu chik maw, bek. Tua, gik luaisak pen hong zang deuh diam. Chih kha, ka ngaihdan leh, ka muhdan. Huan a ka gindan leh hi. Recovery toh kisai ahihleh, khamtheih ngawl recover maw. Om lou tel. Te khen a, tuni a kei leh pah maw. Nang bang leh hi pah cheu. Huchiin a ken leh ka sim theih om thamtham ahi. Khut mal koi a ka sim theih. Li leh nga bang om tham ahi. Thamtham a. Kei theih lou leh tampi om di. Ka theih leh tampi om. Nidang ka na hihpihte leh om. Kei sa senior zaw leh mu. Kei sa junior zaw leh mu maw. Recovery toh kisai chu ka theihna om lou tel. Khamtheih pen kha recover thei hi, ngawl thei hi chih kha. Chiang takin ka gen na hi. Khotang hoihna ding leh i gam sunga khamtheih hihna toh kisai a, hiai khamtheih zongsatna pan bangchi suahtak ding chih toh kisai i houlimna hiai teng hun sak ding a. A hon gente, valid thei mahmah a, huan a, hoih ut tia dia kha, a thugente hoihna tham ngen ahi a. Khamtheih i chih ngolh theih ahi chih kha chiang takin a hon taklang a. Huai mah bangin a tuni'n a khamtheih hih kha suakta zoulou na kisak leh leng ngawl inla, huan a nang hatna zoulou ahihkeileh nang theihna zoulou na kisak tak leh leng kua hiam a thei zaw dite, tehkhinna din heutupa bang va rawn theih, bangchi panlak ding a chihte bang leh dot theih gige di ahi chih kha i kizaksak ahi ding a, tuni a i houlimna uh hiai teng hun sak di, kipak e.